Lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songno phaiji chengalamba kathani kok tang satang ni khwnalainai room songno pol sihormani 11 অধ্যায় 25 পদ ni simi 32 পদ oro kok bukhuk sijak tongo Bebakno Kaitor maya Chamani phaiji cheng khwnalainai takhuk rok oro bisingni kok tongo ang abono norokno saui man rwna nayo norok abono saui man khe norok saisung welai siwo himi wansuglak o kok wngkha omo hai Israel lo kok khwnaya wngmani abo srapsani se Kaitorni thani phainai abo tei buni bororok Bebakno phaibaya sakse abo tongnai hakhe omo haikhe no bebak Israel lok mwthangjaknai elembago hai hini sama hai mwthangnai sia sioni phainai Jacob bosongni bebak hamyano nor phainai ang borokni sungsok swkak phuru borokni thani ang omo hai simai tangnai judai rok kothma kaham khwnayani bai borok norok buni borokni bagwi se Kaitorni kena ari tamo khe Kaitor songma bai borok chuchu songni bagwi se bo bai hamjago tamni hinba Kaitor khairogui chongmani a borokno te yakaria norok buni borok agi norok Kaitorni kok khnaya tamo khe judai rok Kaitorni kok khnalia wngma bai norok tabu Kaitor bai maya chajakha abo haino norok maya chajakma bai judai rok bo maya chajakna tui khe borok tabu Kaitorni kok khnaya ongo bebak borokno maya chawi manna tui khe Kaitor borokno kok khnaya snamkha elamba kathani kok khnamani joto khnai tongnai takhuk tei bukhuk songno Kaitor hamari kuplung khe rithung amen।